Bir ukrain arbiyi yaralanğan, daa biri zarar körgen. Kün devamında ATO zonasında cenkâverler 17 kere sulh rejimini bozdı. Donetsk yönelişinde atışlar sıqlaştı. Şu cümleden, Avdiyevkağa büyük kalibrli minaatıcı, pülemöt ve hafif silâdan ateş açıldı. Bunıñ ile Peski de atışqa oğradı. Anda minaatıcı ve granata atıcılarnı qullandılar. Primorskaya yönelişinde işğalciler Lebedinskoyege taba büyük kalibrli minaatıcı ve granata atıcılardan ateş açtı. Ukrain imayecileri on kere qarşılıq ateşni açmağa mecbur oldı. Lugansk yönelişinde Novozvanovkada yerleşken ukrain mevzimleri üç kere ve eki kere Novoaleksandrovkada yerleşken ukrain mevzimleri duşmannıñ büyük kalibrli pulemötlardan açılğan atışqa oğradı. Bunıñ ile gece saat on birlerge yaqın cenkâverler Stanitsa Luganskayağa hafif silândan ateş açqan edi. Ukraina-Moldova sıñırınıñ Pridnestrovye qısmında Kuçurgan-Pervomaysk umumiy kiriş noqtası açılğan. Tedbirde Ukraina prezidenti Petro Poroşenko ve Moldova baş naziri Pavel Filip iştirak etti. Nezaret kiriş noqtasından künde 15 biñ insan keçe bilecek. Eki memleketniñ sıñır bekçileri ve gümrükçilerinden ğayrı, Kuçurgan sıñırından keçüv havfsızlığını Ukraina ve Moldovağa sıñır yardımı boyunca Avropa Birligi eyyetiniñ azaları da nezaret etecek. Prezident Poroşenkonıñ aytqanı kibi, memleketler arasında tek sıñır degil de, naqliyat infrastrukturası da inkişaf etecek. Я сегодня дав доручение. Tış işler nazirligine ve Devlet maliye hızmetine AB eyyetiniñ nezaretini sıñırnıñ diger noqtalarına da kenişletmege avale ettim. Olarnıñ işini aydınlatmaq ve el-satı ve qabarcılıq ile küreşniñ semerligini temin etmek içün. Umumiy planlarımızda bu sene avgust ayında Moldova territoriyasında körüşip, Bronitsa-Ungur köpründen naqliyat areketini açmaq, Yampol-Kosüts köprüniñ qurulıcığını başlamaq ve Berezino-Basarabâska qısımında demiryol areketini ğayrıdan tiklemek niyetindemiz. Ukrainağa loukost taşıyıcıları içün ava limanı kerek. Bu ğayeni Vladimir Groysman seslendirdi. Gostomel ava limanını loukosterlerge ayırmağa teklif etti. Baş nazirniñ fikirine köre, ava limanını bu maqsatqa bir yılnıñ içinde azırlamağa mümkün. Leyha vesiqalarını ve masraflarını belgilemege avale ete. Mahsus ava limanınıñ peyda olması Ukrainada bir sıra loukost şirketini celp eter ve bücet ava taşuvlarınıñ inkişafına yol berir, dey Vladimir Groysman. І ми маємо ще один аеропорт, який знаходиться на точно такій відстані. Bizde Kiyevden Borispol kibi 30 kilometr uzaqlığında yerleşken daa bir ava limanı, Gostomel limanımız bar. O, ucuz biletli taşıyıcılar, loukost şirketleri içün ava limanı ola bile. Şunıñ ile nevbetteki qararnı körem. Borispol ve Julânı ava limanları vaqtınca loukost operatorlarınıñ programmalarını temin ete. Amma soñra olar Gostomel loukost ava limanına keçer. Bunı bir yıl içinde yapmağa mümkün. Avropa Birligi Ukraina içün muvaqqat ticariy imtiyazlarını tasdıqladı. Bunıñ sayesinde ukrain mahsulatınıñ Avropa çarşılarına ihracını arttırmağa mümkün olur, deyler Avropa Birligi Şurasında. Qarar sentâbr soñundan amelge keçer. 3 yıl içinde agro mahsulatınıñ bazı çeşitlerine gümrük tarifleri bütünley lâğu etilecek. Şu cümleden bal, mısırboğday, arpa, kürpe ve işlenilgen zahire, yüzüm şırasına. Bunıñ ile qısmen ya da bütünley bazı sanayı mahsulatlarından ihrac bergileri alınacaq. Ticariy imtiyazlar Ukrainağa assotsiatsiya aqqında añlaşmanıñ çerçivesinde berile. Añlaşmada mal ve hızmet çarşılarınıñ açılması nazarda tutula. İşğalci akimiyet Qırımdan tamır halqını quva, yarımada ise aqsız territoriyağa çevirile. Mında insan aqları daimiy sürette bozula. Bunıñ aqqında Boris Nemtsovnıñ Serbestlik içün fondunıñ esabatında aytıla. Vesiqada bildirilgeni kibi, Rusiye işğalinden soñ Qırımda ukrain vatandaşlığını saqlağanlar içün dayanılmaz şaraitler meydanğa ketirile. Bundan da ğayrı, uquq qoruyıcılar ve matbuat vastalarınıñ temsilcileri içün yarımadağa irişim sıñırlanılğan. Krımsos cemaat teşkilâtınıñ malümatına köre, 2016 senesi Qırımda insan aqlarınıñ qararnen 280 bozuluvı qayd etilgen edi. Olarnıñ arasında üç insannıñ hırsızlavı, 177 şahısnıñ tutıp qapatıluvı, 50-den ziyade tintüv, yedi insannı mecburiy ruhiy ekspertizağa yollağan ediler. 32 insanğa qarşı cinaiy işler açılğan. 2014 senesinden Qırımda eñ azından 15 insan belgisiz ğayıp oldı. Ukraina prezidenti Gürcistan. Gürcistanğa iş ziyareti ile keldi. Planlarında prezident, baş nazir ve Gürcistan parlamentiniñ reisi ile körüşmek. Taraflar memleketlerimiz arasında strategik añlaşma aqqında bir sıra eki taraflama vesiqanı imzalamağa planlaştıra, çünki Ukraina ve Gürcistannı umumiy maqsatlar birleştire, Şimaliy Atlantik alyansqa qoşuluv, Avropa Birligi memleketlerine yaqlaşuv ve Rusiye Federatsiyasınıñ eki devletniñ iç ve tış siyasetine qarışmasına yol berilmemesi. Yarın Petro Poroşenko Acariya paytahtı Batumi şeerini ziyaret etip, anda yatırımlar boyunca tögerek masanıñ işine qoşulacaq. On medal, üç altın, üç kümüş ve dört tunç medalini Poloniyanıñ Bıdgoş şeerinde yaşlar arasında Avropa çempionatında ukrain yengil atletleri elde etti. Uzunlıqqa sekirüv boyunca Vladislav Mazur, Alöna Şamotina toqmaq atuvı boyunca ve Yuliya Levçenko yükseklikke sekirüv boyunca sport çeşitlerinde altın mukâfatlarını qazandı. Levçenko bir metr 96 santimetr yüksekligine sekirip yetti. Kiyevliniñ yañı şahsiy rekordı bu mevsimde Avropa yengil atletleri arasında eñ eyi netice oldı. Bu sport çeşitinde kümüşni daa bir ukrain İrina Geraşenko qazandı. Yengil atletler içün nevbetteki start, Londonda avgustnıñ dörtünde başlanacaq dünya çempionatı olur. Bu Afrikanıñ çöl tarafları degil, bu aman-aman Ukraina paytahtınıñ merkezidir, Kiyevniñ Truhanov adasında qara qıta modasını taqdim eteler. Toplamnıñ yaratıcısı Rita memleketimizge Ganadan beş yıl evelsi keldi. Mında müendis diplomını elde etti. Ukrain tilini altı ay içinde ögrendi. Sergimniñ esas maqsadı, urbada Afrika qaidelerini Avropa üslübinen birleştirmek. Pamuq, şifon ve poliester, Afrika içün adetiy basmalardır. Bu malzemenen çalışam. Medeniyet, er birimizniñ añlağan şeyi. Ondan asıl olamız. Tamırlarımız umumiy. Kim olğanımıznı añlamaq ve sevgimizni köstermek pek müim bir şey, çünki ebediy degilmiz. Qara qıta müitini coşqun davul qaideleri olmasa, yaratıp olamaz ediler. Valentin Bogdanov Afrikağa iç te barmağan edi, amma andaki vezinler oña pek yaqın. Davul çalmağa ögrenem, olar andan çıqqan da, şunıñ içün, elbette ki, Afrika egregorına bağlım. Yekaterina qıta seyahatından soñ Afrikağa sevda oldı. Degeni kibi, sabıq müstemlekelerniñ ealisi şimdi faal sürette öz kimligini qıdıra. Bu, afrikalılarnı şimdi milliy uyanuvnı yaşağan ukrainler ile birleştire. Biz aqiqaten bir-birimizge pek oşaymız, amma tanışmaq, qonuşmaq imkânımız yoq. Afrikalılar Ukrainada yaşay, amma biz olarnen iç qonuşmaymız. Bu pek meraqlı medeniyet, onı köstermek lâzim. Afrika modasını kösterüvi Mama Afrika festivaliniñ ilânıdır. Festival avgustnıñ başında Çernigiv vilâyeti Obirog köyünde keçirilecek. Teşkilâtçılar degeni kibi, festivalde ekzotik aşlar taqdim etilecek, saç örümi, oyunlar, davul vezini ve çalğı, bu er şeyniñ olacağını vade eteler.